Bogotá para mí suena con mucho ruido, no hay grandes espacios donde se escuche la naturaleza, los animales, sino que siempre es como los ruidos de los carros, de los buses, de los pitos, de los trancones. Es una ciudad con mucho ruido, entonces para mí eso es Bogotá. A historia, suena a arte, suena a cultura, sus calles, el centro, algunas de las construcciones y los lugares en los que podemos ir y encontrar parte de lo que somos y de cómo nos sentimos en esta ciudad. Para mí Bogotá suena, no sé, a carros, a música, cultura. Para mí Bogotá es una ciudad cosmopolita donde tú puedes encontrar diferentes espacios donde todas las personas podemos interactuar, podemos apreciar los espacios culturales que nos ofrece esta gran ciudad, como por ejemplo la Candelaria, el Chorro de Quevedo, también el Parque de la 93, pero que ofrecen diferentes temáticas. Por ejemplo, en el Chorro de Quevedo podemos ver la parte histórica, podemos apreciar un buen vino y un buen jazz, como también podemos ir al Parque de la 93 y disfrutar de una gran rumba. Bogotá ofrece diferentes clases de un sonar para los jóvenes y para toda clase de edad. Bogotá suena a cultura, Bogotá suena a música, a tradición.